Oh, game, game. Harap na lang. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Hindi, practice. 1, 2, 3, go. Tataan na, tataan na. 1, 2, 3, go. Marunong ka ba magbilang? Hindi. Okay lang. Isa pa. Putang ina. Okay na. 1, 2, 3. Go. 1 na. 1, 2, 3. Go. 1, 2. Ayan, out. Okay lang, tatlong game to na ganyan. 1, 2, 3, go. Minuha yung bata. 1, 2. Bakit may pipi dito? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Game, laban. 1, 2, 3, go. 1, 2. Tanga, tatlong beses nga yan. Tatlong beses yan. 1, 2, 3, go. Isa pa, isa pa. Ay, gago, bakit sila? Oo nga. Pick, pick, pick. Pick. Hindi, tatlong game eh. Tatlong ganun. Hindi, game, pick na lang. Pick. Isang bagsak. Hindi, tatlong game nga yan. Oh, isa pang ganun. Isa pa. Bawal ka na, girl. Okay lang, safe naman na siya. Ulitin, tatlong beses ulitin. Kyle, ikaw. Game na. 1. Oy, Kyle. 1, 2, 3. Go. Ulit. 1, 2, 3, go. 3, 4. Isa pa, ikat. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Game, bata, pig. Dali na, go na. Tangkinan yung dalawa.